Señores, raudo y veloz. Aquí lo tenemos. La 124. ¡Hostia, es doble! Y la 101. Hostia, pues este es el que me pasó el otro día, ¿eh? Aquí viene, señores. A ver cómo irá la cosa. Buen saludo. Y se fue. A ver si hay pitada. Iba folladito, ¿eh? Bueno, la 051 que se nos va a Ripoll. Ahora. La 124 que se va al Hospitalet de Llobregat. Y no ha pitado. Desde aquí se ve bien, ¿eh? Se ve cuando dan toda la curva. Bueno, vamos otra vez con la comidita. A ver. Para que veáis que no estamos desmayados. Hoy los bocatas son gigantes, ¿eh? Bocatas gigantes, madre mía. A ver. Creo que este es el mío, no sé, a ver. Joder, doble de papel de aluminio. Lo ponemos aquí en la saca. Sí. Que habrá, como siempre, tortilla. Tortilla de 2 huevos con queso. Se empieza a ir a un viento de la hostia. Y a ver. Cerveza. Esto va bajando. Vamos a abrir la cervecita. ¡Oh! ¡Joder! Con el puto traqueteo. ¡Ah! Ha salido todo el gas. ¡Ah! También hay patatas, ¿eh? Mirad. Ahora mi mujer va a preparar, veréis, la cosa sigue. Veréis lo que hay aquí. Habla, veis lo que hay. Ella ya ha terminado. Le queda un trozo de pan. Yo, hasta que no termine, me queda un rato más. Ha sido más rápida que yo. ¡Uy! Madre mía, cuánto aceite. Habrá que desechar un poquito de aceite. Señores, sardinas, espera, mirad, sardinas al limón. Vamos a echarlas en su pan. Ah, sí, ahora te doy la navaja.
Voy a sacar la navaja y empieza a llover. Me cago en la que empieza a llover. Habrá que mojarse, no hay más. Joder. Tinker de 91 milímetros, se la voy a dar a ella. Y así se pueda poner las sardinas a su gusto en su pan. No hará nada, 4 gotas de mierda para putear nada más. Señores, eso es Sergafe, mirad cómo llueve. Madre mía, cómo llueve. Qué asco, por Dios. Joder. Me cago en la... ¡Oh, Dios! Joder. ¡Qué mierda! Y la lluvia a los cojones nos ha jodido el día. Hay que tocar retirada. Menuda mierda. Estamos ya mojados hasta los huevos. Suerte que hoy tampoco hace mucho frío, porque si no eso sería inaguantable.